Ba jornalista sira sesta-feira semana ne'e, iha bankada Parlamentu Nasionál, Deputadu David Dias Ximenes informa, kolokasaun ba komisaun iha sesta lejizlatura ne'e hahú hala'o diferensa ona kompara ho mandatu kinta lejizlatura. Iha sesta lejizlatura, bankada Fretilin koloka ba kada komisaun hahú menus, balun iha na'in-rua no balun iha na'in-tolu, kompara ho mandatu kinta lejizlatura nian. Ami uluk 23, ohin loron 19, mas karik tenke tun ba lai. Uluk iha bankadas balun to'o quatro, cinco, agora ne'e tun ba três, ba dois, até iha um mós iha. Karik kada komisaun, deputadu husi Fretilin sei okupa ema na'in hira? Ezemplu, komisaun karik sei Balun tolu, balun rua. Komisaun balun rua, balun tolu. Vise-xefe bankada KHUNTO, Deputadu António Verdial dehan, kolokasaun membru deputadu husi bankada KHUNTO ninian ba kada komisaun hetan pasta lima de'it, ne'e diferente ona ho mandatu kinta lejizlatura nian. Komisaun espesiál. Komisaun espesializada. Kolokasaun membru deputadu na'in-lima ba iha komisaun A, B, C, D, E, F to'o G, ami hetan pasta lima de'it. Tanba la hanesan uluk. Kuandu uluk, baibain, bankada ki'ik, ne'ebé hetan asentu ki'ik, ne'e, nia sempre deputadu ida akumula fatin rua. Foti ezemplu, hanesan uluk, kuandu ha'u sei la loos prezidente komisaun, ne'e, ha'u hala'o knaar iha fatin rua, komisaun A no komisaun G. Maibé depois de asume responsabilidade hanesan prezidente komisaun, maka liga ba asuntu inkompatibilidade, ho nune'e maka deputadu ne'e tenke kaer loos pasta ida. No KHUNTO nia ema iha deputadu na'in-lima de'it mak sei okupa iha komisaun A to'o komisaun E, inklui vise-xefe bankada KHUNTO, António Verdial, ne'ebé sei okupa iha komisaun A. Tuir regra ne'ebé iha, deputadu sira iha sesta lejizlatura tenke hala'o knaar iha komisaun ida de'it, nune'e deputadu sira bele foku ba servisu iha komisaun espesializada no permanente. No iha sesta lejizlatura ne'e, komprometidu husi bankada parlamentares hamutuk meza parlamentár, atu deputadu sira-ne'e bele hala'o knaar tuir de'it rejimentu Parlamentu Nasionál ne'ebé iha ona. Imelda Fátima ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.